Nyob zoo, ntawm no yog ib qho xov xwm phem heev, yog ib qho xov xwm tawm nyob rau hnub vas thib 16 lub 3 hlis xyoo 2017 no. Yog ib co hluas nkauj tuaj mus kawm ntawv mus ua hej ngas los txog ntawm kev no lawv los sib tham txog hluas nkauj hluas nraug. Lawv sib tham hais tias koj tham kuv tus, kuv tham koj tus, ua rau sib cav sib ceg muaj txoj kev tsis txaus siab, sib cav sib ntaus. Qhov no yog ib qho tsis zoo li. Yus niam yus txiv tso yus tuaj mus kawm ntawv tsis yog tso kom nej tuaj mus ua li no. Sawv daws los saib, nws yog ib qho tsis zoo nkauj li. Sib ntaus ua li no luag lwm haiv neeg luag yog haiv peb Hmoob. Peb Hmoob yog ib haiv neeg me me xwb, cas peb yuav ua tej yam tsis zoo li. Qhov no yog tiag tiag nws tsis yog dag, nws yog ib qho tsis zoo nkauj heev li. Sib ntaus ua ris tsho hle tag, tiab hle tag, tsis nco qab txaj muag rau leej twg. Qhov no yog qhov tsis zoo nkauj li. Ua cas peb cov Hmoob yuav tsis muaj txoj kev xav li, tab tom ua rau luag lwm haiv neeg luag hais yus thuam yus, sib ntaus luag cov kev tsuab, sib rub plaub hau, koj thawb kuv kuv thawb koj. Tshwj xeeb cov txiv neej nyob rau ntawm ib ncig no los lawv yeej tsis kem li thiab, tsis paub hais tias yog lawv xav li cas thiaj ua li no. Yog thaum yus pom txog lawv sib ntaus li no, kuv xav hais tias yuav tsum tau mus pab cheem kem. Qhov no yog qhov phem heev li, yog qhov xov xwm tawm tshiab. Peb cov Hmoob yuav tsum tsis txhob ua li no ntxiv lawm, vam hais tias tom ntej no peb yuav tsis ntsib tej qhov teeb meem phem li no lawm. Tej qhov yog teeb meem me me ua rog ua dig no xwb, tsis tsim nyog nej muab coj los sib cav sib ceg sib ntaus kom nrov mus thoob ntuj thoob teb. Nej sawv daws los sib ntsia ntawm qhov no yog ib qho ua rau txaj muag heev li. Ua tsaug ntau.